madamat walking kakapsat. So nakita ko ito nakatagong ang kamatis dito side iti highway. At tayo man kitaan man kakapsat kasano iti bunga na nakaadumot. Yan. Grabe iti kaaduna na ito bunga ti kamatis ito brother ko dito. Tignan ninyo mga kaibigan, oh. Grabe, oh. Ito mo na niya nga klase iti kamatis dito kasi lagi kita ibabasit yung nakabungbunga. Grabe. Kasto iti kabunga iti kamatis dito kakabsat Ilocos mukad pa naman kami dito kakabsat kami nabayag iti saan nga panagtudo ti Ilocos. So nga puro pa danom iti pang ngas pang kukada iti dandanom